Sosiedade sivíl liuhusi Asosiasaun HAK hato'o proposta ba Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu konstituisaun no justisa atu harii prizaun foun iha munisípiu Dili, Gleno no Suai. Husi HAK ami halo audiénsia ho Komisaun A, ami hasoru duni prezidente Komisaun A ho distintu deputadu sira. Objetivu ne'e maka husi HAK hato'o servisu monitorizasaun ne'ebé durante ne'e HAK halo, hala'o ami-nia ekipa halo vizita ba prizaun tolu, iha prizaun Dili, Gleno no Suai, i hato'o deskobrimentu ne'ebé ekipa HAK hetan kona-ba primeiru situasaun iha prizaun, liuliu ba kona-ba infraestrutura. Maluk sira hatene, prizaun tolu ne'e ninia, bainhira ita ko'alia prizaun ne'e rasik, ita tinan 22 ukun an, prizaun ne'e mai husi lembransa ne'ebé Indonézia husik hela. Entaun, tinan barak ona, i ne'e uma kadeia sira-ne'e só halo de'it manutensaun, maibé loloos ne'e presiza harii prizaun foun, i ba bloku sira ne'ebé ho kondisaun atu di'ak liután. I durante ne'e, husi HAK ne'e, saida mak HAK haree, prizaun tolu ne'e nia kondisaun la di'ak ona, uma iha balu maka komesa aat, i halo manutensaun, mas ne'e, nia kondisaun ita bele dehan ne'e presiza halo manutensaun, bele mós, ami-nia proposta karik bele harii prizaun foun ba bloku foun, tanba kondisaun sira ne'ebé agora ne'e la di'ak ona ba tratamentu dignu ba prizioneiru sira. Segundu, deskobrimentu ne'ebé ami hato'o mós kona-ba kapasidade ne'ebé iha sela ne'e, ema barak liu, ne'e dehan over capacity ne'e. Iha sela balu, kuartu ida loloos ne'e ideál ne'e ema na'in-rua ka na'in-tolu, maibé na'in-lima uza kuartu.